trovo a Licata, al Fly Cinema, dove si sta svolgendo la cerimonia di premiazione del 18º Memorial dedicato a Rosa Balistreri. Io ho conseguito un terzo premio con una poesia, anche i concorrenti che hanno mandato le proprie opere a concorso, circa 100 partecipanti. Quindi vincere un terzo premio per me è un grande onore, ma è un grande onore perché è il memorial dedicato a Rosa Balistreri. Adesso vi lascio in compagnia del nostro poeta che ci porta poesia. A voi. Buonasera a tutti, grazie, grazie alla giuria per i consensi verso questa poesia e un complimento faccio all'amico Nicolò La Perna per il suo impegno nell'organizzazione ormai pluridecennale di questo Memorial Rosa Balistreri. Mentri lu jornu agghiutti lu me ciatu, fazzu munzeddra di palori e ascutu comu a ddu sonu, quannu è dilicatu, vuci di l'arma, un coru scanusciutu. Ed iu mi sentu comu cummigghiatu d'un vilu di biddizza ch'è nfinutu, d'unni suliddru, mezzu a lu criatu, pari chi volu nta lu celu nfutu. Mi ridinu li stiddi, è notti funna, la musica nun cala e li so noti arrivanu fistusi nsinu a mia. Mi ridinu li stiddi e mentri l'unna arriva nta lu scogghiu e si lu scoti, tu arrivi ccà e mi pigghi. Poesia. Terzo classificato il signor Nino Barone con la poesia. Premia il signor Mimmo Terrana.